DCGB ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Ang DCGB miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras niya to mga tugang alas 12:07. An oras hatod sa Indokang. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos marinood to sa Indogabos mga tugang ngunya na aldaw nin Miyerkules, Hulyo 16, 2025. Ini ang Bareta alas 12. Kami po ang sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kan darakulang mga bareta sa lado lokal. Bagong Regional Director kan PNP Bicol na si Police Brigadier General Nestor Babagay Jr. opisyal nang nag-asumir sa pwesto ngunya na aldaw. Enforcement kontra sa mga buhing ayam sa Albay dapat makusugon dahil may eksistidong ordinansa. Selebrasyon kan ika-50 anibersaryo kan SALT Asia Pacific Region sa Legazpi Diocese, pinanganutan ni Apostolic Nuncio to the Philippines Archbishop Charles John Brown. Legazpi City as in Ziggs Eco Sanitation Corporation, daipang formal na kasunduan may kinaraman sa koleksyon kan mga hospital waste. Sa lado national DOTR, lalapagon ang mga nagigibon in peking plaka. Dating Commission on Elections Commissioner Rowena Guanzon inirekomendar ang pagbalik kan manual counting. 91 na pidaso nin tulang na recover sa Taal Lake sigon sa PNP Forensic. Digdi ang posibleng sa tao, ang iba digdi posibleng sa tao. Poder kang NFA pipa repaso kan Senado. Sa ibang nasyon, US envoy sa Syria naghirit nin dialogo matapos ang pag-atake kan Israel. Sa lado ning sports, pinakagurang na marathon runner ni si Fauha Singh, gadan sa edad na 114. Mga tugang iyan po ang headlines ngunyan sa mga detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Opisyal nang nagtukaw bilang Regional Director kan Police Regional Office 5 si Police Brigadier General Nestor Babagay Jr. ngunya na aldaw. Ginibo kasi bagong aga ang turnover ceremony sa liderato kan pulisya sa Campus Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa iyang mensahe, sinabi ni RD Babagay Jr. na yaon ang sa iyang commitment sa pagsiguro kan seguridad sa rehiyon asin pagpautob kan mga programang makakatabang sa komunidad. Si Babagay Jr. tubong Iriga City asin ang sa iyang pigsalidahan na si PNP Bicol Director Police Brigadier General Andre Dizon gikan man sa Sorsogon. Mientras tanto, ipinahayag naman ni dating PNP Director Dizon ang sa iyang pasasalamat sa gabos na police units kan rehiyon, government agencies asin iba pang sektor asin sa publiko sa tiwala asin kooperasyon na itinao sa iyang liderato. Si Dizon matukaw bilang bagong director kan Philippine National Police Academy o PNPA.
Ang baretang ini hatod sa Indukan. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Dapat pakusugon ang enforcement kontra sa mga buhing ayam dahil may eksistidong ordinansa kontra sa mga balaw-bagaw na ayam asin pigkortar sa rabies. Ang problema, naging ninaskugo ng implementasyon kung kaya nakakabuelo ang mga ayam na nagdadara ng peligro sa kapalibutan. Sa pinakahuling impormasyon na ipiniluwas ng Albay Veterinary Office na may saro ng aki na nagadan sa nasabing barangay matapos kagaton nin ayam. Sinabi ni Provincial Veterinarian Dr. Pancho Melia na nasa surveillance na sinda asin ipig i-eksaminar ang mga opisyal nin barangay na ipautob ang mga lakdang kontra sa mga buhing ayam. Pabakunahan ang mga ini tanganing day na madugangan pa ang nabibiktima ning kagat nin ayam sa kapalibutan. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Pinanginota ni Apostolic Nuncio to the Philippines Archbishop Charles John Brown ang banal na misa para sa selebrasyon kan ika-50 anibersaryo kan Society of Our Lady of the Holy Trinity o SALT Asia Pacific Region. Ginibo kasabagong alas 10 nin aga ang selebrasyon sa Albay Cathedral kasabay ang mga kapadean kan Legazpi Diocese na pinanginota ni Obispo Bong Bailon. Kasubanggi ginibo ang synodal dinner kan diocese, SALT clergy asin religious mantang naging presente man sa inda si Lipa Archbishop Gilbert Garcera asin iba pang obispo kan Bicol Region. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Daipang formal na kasunduan ng lokal na gobyerno kan Legazpi City as in Ziggs Eco Sanitation Corporation may kinaaraman sa koleksyon kan mga hospital waste. Napag-araman na pending pa sa sangguniang panglunsod kang Legazpi City ang proposal na magpirmahan ng kontrata para sa koleksyon asin tamang treatment kan mga hospital wastes. Sangunyang para mientras na pigkukolekta ini alagad kay puhan na maging formal ang kasunduan ang entry ni Ziggs Eco Sanitation Corporation asin kang City Government of Legazpi. Ang proposed MOA referred na hali sa opisina kang alkalde, pasiring sa sangguniang panlunsod asin nakatalaan na aksyonan kang Committee on Laws asin Committee on Sanitation na pinapamayuhan ni City Councilor Attorney Butch Lucila asin City Councilor Sunshine Imperial. Ang baretang ini hatod sa Indukan. This news is brought to you by Actimed Quality Generics. Isang pangalan, sigbisa ng maraming branded. Actimed Quality Generics. Ipigbubusol niya ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Jr. na maamyandaran ang targeted economic asin territorial provisions kan 1987 Constitution. Sa entrevista kan DCGV News kay Attorney Garbin, sa iyang sinabi na sentro kaini ang paglilinaw kan definition kan national territory asin ang pagbawas kan economic restrictions na dayman nasasabayan nin political term limits o governance structures. Ipigladawan ni Garbin bilang iyo ini ang nangengenot sa key constitutional reform ang sa iyang propesto bilang credible and focused reform effort susog sa international law asin national development needs. Sa karsel buminagsak para maghapros ning rehas na lansang ang 56 anyos na Binistong alias Papadel. Ini matapos madakop kan mga otoridad alauna ning pagkahapon, kasud resulta kan pagkondinsir na anti-illegal drug buy-bust operation. Nangyari ang transaksyon sa Purok 1 kan Barangay Inarado sa Barangay o sa Banwang Daraga, Albay. Sigun sa impormasyon na ipinaluwas kan Daraga Municipal Police Station na pinagbiyong puwersa o sa pinagbiyong puwersa kan sa indang hipatura asin kan Albay Police Provincial Office sa koordinasyon sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Regional Office 5 ang nagpauputob nin buy-bust operation kontra sa suspect. Ini nagresulta sa pagkumpirmar o pagkumpiskar kan sarong pedasong medium heat sealed transparent plastic sachet na may laog na pigtutubudan na shabu ka trokes ning 4,000 pesos.
May timbang na 10 gramo ang kumpiskadong iligal na droga na may street value na 4,800 pesos. Kan gibuhon ang body search sa presensya kan mga mandatory witnesses, nakumpiskar pa kan mga otoridad ang 10 pidaso ng small heat-sealed transparent sachet na may laog. Napigtutubudan na shabu na nasa timbang na maabot na 2 gramos na nagkakantidad ng 13,600 pesos. Ang ebidensya, asin ang arestadong suspect, nasa kustudya na Candaraga MPS para sa magkakanigong disposisyon. Dakula pa ang potensyal kan Kamalig Albay pagabot sa turismo asin pagpaparambong kan ekonomiya. Sigon kay Alkalde Kaloy Baldo ang kaso marealisar ini, bako sa nabanwaan kan Kamalig ang makikinabang kundi ang bilog na probinsya kan Albay. Ini susog sa plano ni Gobernador Noel Rosal na magkaigwanin bagong branding an Albay. Katakod kay ini siniguro ni Baldo na padagos ang sa indang paghingowa sa pakikipagtabangan sa Department of Tourism o DOT Bicol na makadiskubre nin mga bagong atraksyon asin mag-develop nin mga bagong pasyaran. Naging solem ang selebrasyon kan banal na misa para sa kapistahan ni Our Lady of Mount Carmel sa Malilipot Albay, Ngunyan na Aldao. Pinanginota ni Reverend Father Neil Jose Aranas, Parish Priest and Rector kan St. Jude Thaddeus Parish, Legazpi City, ang con-celebrated Mass kasabungong alas 9 ning aga. Sa iyang humilya, pigtawan duon kaini ang padagos na misyon asin pagpapatalubo kang pagtubod sa paagi ning giya asin pagdebosyon kay Our Lady of Mount Carmel. Ang tema kan kafestahan ngunya na taon iyo ang With Mary We Journey in Hope, called to steward God's gifts in the Jubilee year. Nagdadakulan bilang kan ipig ko konsiderar na mentally challenged person sa Legazpi City. Nanutaran kan DCGB News na sa gilid kan tinampo nagkakaaragahan mantang igwaman nin padagos ang pagbaralagaw-bagaw sa palibot. Nanutaran man kasabagong aga sa sarong gasolinahan sa Rizal Street, ang saro sa mga ini na dainin sulog na bado, maski short asin brief, inuruba na kaini. Sigon sa mga residentes, nagkakaw sa ini nin takot asin pagkahadlit sa publiko, kung kaya ipig pangapodan sa lokal na gobyerno asin sa mga concerned agencies na masolusyonan ang nasabing problema. Nagsairarong ngunya na Aldao sa oryentasyon ang 85 kang 185 na mga bagong ma-hire na trabahante sa Epson Precision sa Lipa, Batangas sa paagi kan Peso Tabako. Ang bagay na ini, kinonfirmar sa DCGB News ni Zosimo Buenconsejo, ang Public Employment and Service Officer kan Tabaco City. Sigun kay Buenconsejo, dyan na hapon ang first batch na kumpwesto ng 85 na mga kababaihan na production operators ang masairarom sa orientation. Ang lakdang bilang preparasyon sa saindang deployment sa maabot na Hunyo 19. Dagdag pa ni Buenconsejo na isusunod man tulos ang orientasyon sa masunod na aldaw kan batch 2 na kumpwesto na sanggatos ng mga lalaking production operators. Sinabi ni Buenconsejo na nagpapadagos na ang lokal na gobyerno kan Tabaco sa esfersos na matabangan ang mga taga-Premier Distrito kang Albay na matauan ng trabaho sa paagi kan Peso Tabaco sa koordinasyon man sa darakulang kumpanya na nangangipo nin trabahantes sa ibang lugar. Mga tugang yan po ang enot na parte kan sa tuyang Bareta alas 12 sa Bareta Nyato sa Lado Nasyonal at siniba pa pagkatapos kay ni. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na,
Ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Maakyat nga itong tore na to. Pwede kong ibenta ang makukuha kong bakal. Hep! Alam mo ba na delikado ang gagawin mo? Maaari kang makuryente at mamatay. Mamamatay? Ganun katindi? Oo! Maliban dyan, ang pagnanakaw, pagbibenta o pagbili ng anumang bahagi nito ay bawal sa ilalim ng Republic Act 7832 o Anti-Pilferage Act. Maaari kang makulong at magmulta kapag nakakita ng ganitong gawain. I-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Balik po kita sa Bareta alas 12 para sa mga detalyes kan mga Bareta sa Lado Nasyonal asin iba pa. Pinatanidan ni Department of Transportation o DOTR Secretary Vince Dizon ang mga nagigibo nin mga peking plaka kan lunadan asin pigpapabakal kan mga ini sa publiko. Ini matapos na maaresto ang 4 na individual sa San Ildefonso, Bulacan dahil sa illegal na paggibo nin plaka. Susog sa lakdang sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na pugulan ang pagpabakal nin peking plaka dahil pigagamit ini sa man iba-ibang krimen. Ini pigpapabakal sa social media sa kantidad na 1,200 pesos. Alagad may dakulang pagkakaiba sa mga plaka hali sa Land Transportation Office o LTO, partikular sa mga security features kaini. Piko-question kan publiko ang kredibilidad kang nakaaging eleksyon dahil sa dakulang resulta kang nairehistrong overvote na piko-konsiderar bilang pandadaya. Ini ang sinabi ni dating Commission on Elections o COMELEC Commissioner Rowena Gonzon. Sinabi ni Guanzon na nahadit ang mga tao sa resulta kang eleksyon kan Mayo 12 dahil sa paggamit kan mga automated counting machine kan presenting poll body. Bilang kasimbagan, ipigrekomendar niya na pag-adalan giraray ang posibilidad kan pagbuelta sa manual na bilangan kan mga boto. Sinabi niyang tibaad pwedeng pag-adalan giraray ang manual counting na pagboto asin ang transmission na sana ang electronic.
Igwa ng 91 na pidaso ninto lang na na-recover sa Irarom Kanta Lake, anpugol na sa ngunyan kan Philippine National Police o PNP Forensic Group, asin sa nasabing numero anom sa mga ini an posibleng hali sa tuulang kan tawo. Sigun kay Lieutenant Colonel Edmar de la Torre, Officer in Charge kan DNA Laboratory Division kan PNP Forensic Group, padagos pa man giraray ang sa indang pag-uugid sa mga isinumitir na specimen. Sa ngunyan may 18 ng kapamilya kan mga nawawarang parabulang ang nakuhaan nin DNA sample para sa posibleng cross-matching. Pero ini gigibuhon sana kapag may nabilog na DNA profile hali sa mga na-recover na tulang. Aboton nin 5 sagkod 7 aldaw para makabilog nin DNA profile hali sa mga tulang. Matapos ang DNA profiling kan mga tulang, panibagong 5 sagkod 7 aldaw naman ang kakaipuhanon para sa cross-matching sa DNA kan mga kapamilya kan mga nawawarang parabulang. Sigun kay De La Torre na very challenging ang proseso dahil ang mga tulang haloy nang nakababad sa tubig asin kadaklan sa mga ini sa radit. Piparepaso ni Senator Kiko Pangilinan sa Senado ang sakop na trabaho asin poder kang National Food Authority o NFA asin mga pigsusulong kaining pag-amyendar sa Rice Tarification Law o RTL. Ipinag-unumbita ni Pangilinan sa Senate Resolution No. 10 na palyado ang RTL na ihatod ang pangako kaini sa mga Pilipino na ibaba ang presyo kan pagkaon, partikular na ang presyo ning bagas sa nasyon. Ipinunto pa sa resolusyon na ang RTL ang nagpalimitar sa trabaho kang NFA na partikular na sana sa buffer stocking para sa mga emergency and disaster relief. Nakapalaman sa resolusyon na may pangapudan gikan sa mga man-iba-ibang sektor, kaibahan ang mga paraoma asin consumer advocates para ibalwaron sa giraray ang papel kang NFA asin ang posibleng pagbuelta kang importanteng trabaho kaini para sa magkaigwaning epektibong pag-itaas sa supply ning bagas asin estableng presyo kaini. Nagtutubod ang senador na sa Irarom kang pinakusog na NFA maresulta ini sa mas proactive na price stabilization program asin iba pang aspeto na labanan. Dakulang hagyat para sa Philippine National Police o PNP ang pagpareho kan DNA kan mga nawawarang parabulang sa mga tulang na na-recover hali sa Taal Lake. Sigun kay Police Lieutenant Colonel Edmar de la Torre, hepe kan DNA Laboratory kan PNP Forensic Group, na matindi ang proseso hali sa pagpapamara kan mga tulang sagkod sa pag-aram kung ini tulang nin tawo o hayop. Sinabi niyang very challenging ang proseso lalo na tahali sa irarom kan tubig ang mga tulang dahil may epekto ang pagkababad sa danaw sa kondisyon kan mga tulang. Kaya doble ingat asin hararom na pag-uugid ang kinakaipuhan. Paliwanag pa ni De La Torre na kapag nasarana sa kapasan na pwedeng bilugon ang DNA profile hali sa mga ini na ikukomparar sa mga DNA kan kapamilya kan mga biktima lalo na kan mga magurang asin aki. Tinawanin doon ni De La Torre na maski difficile ang proseso sa indang pigsisiguro na haloy na sa indang protocol pigmimidbid kan korte. Piglalauman na maabot pa ning 10 taon ang natural gas na pig-supply sa nasyon kang Malampaya Gas Field sa Palawan. Sa Malacanang press briefing, sinabi ni Energy Secretary Sharon Garin na papalawigon pa ang drilling sa Malampaya asin ang pagtaunin drilling contracts para sa tulupang gas wells matapos aprubaran ini ni President Ferdinand Marcos Jr. Sigun kay Garin, sa ngunya nahihiling kan mga eksperto ang magayon na indikasyon na pagkakaigwaning source kang natural gas sa Camago 3 asin Malampaya East 1. Dai man ini mamamatean sa termino kang presidente kundi sagkod sa mga masunod pang henerasyon asin sa pangmahaluyan na supply kang natural gas kang nasyon. Bago man matapos ang 2025, maaaraman pa kung may natural gas man ang ikatulong gas well sa bagong Pag-asa 1. Sa oras na maaraman kung may natural gas ini, sarong taon na sana ang kaipuhan para i-connect ini sa Malampaya platform asin makapagtaon na inining dugang na supply sa nasyon sa 2026.
Bareta sa ibang nasyon, naglaog na ang US envoy sa Syria matapos ang ginibong pag-atake kan Israel sa Syria. Sigun kay Tam Barak, ang US Special Envoy sa Syria, na kaya sinda nakiaram tanganing maiwasan an anuman na pag-itaas kan tensyon. Nangapudan man ini nin pakikipaghoron para magkaigwan nin kaliwanagan asin day na maglala pa ang pag-atake. Enot nang ipinag-orden ni Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu na ang pag-atake sa mga government forces kan Syria asin military convoy na pasiring sa Suwaida na harani sa Israel. Sa bareta niya to sa lado ning sports. Gada ng binansagan na pinakagurang asin primerong centenarian marathon runner sa edad na 114 years old. Si Fauha Singh nagadan matapos mabunggo ning lunadan sa Punjab, India. Nakumpleto kaini ang Toronto Waterfront Marathon kang 2011 sa edad na 100 years old. Nakapagparehistro ini ning record sa full marathon kang 2003 na tinapos kaini sa 5 oras asin 40 minutos. Alagad nagpalyar man ini na mariristo sa Guinness Book of World Records dahil sa dai kaini nakakapagsumitir kang sa iyang birth certificate. Naidisenyo kan mga eksperto ang Arcto Campers Designs. Ini may kapabilidad na magamit sa off-road travel trailers na may sentro sa durability as in functional design para overlanding. Ang model na G12 as in C10 na bilog sa paaginin composite construction, independent suspension as in all-terrain tires tanganing mahandle ang challenging terrain. Igoman ini nin innovative outdoor kitchens as in ample storage para sa well-suited as in extended off-grid adventures. Istoryang naiiba. Para po sa satuyang special story, pigmidbid sa Guinness World Record, title ang sarong lalaki halay sa United Kingdom dahil sa kakaiba kaining talento sa pag-atot. Kapot sa ngunya ni Paul Oldfield ang world record sa longest career as a flatulist. Matapos ang sobra sa 4 na dekada na profesional nagpapahiling ng talento gamit ang kontrolado niyang pag-atot. Taong 1990 kanpo na ni Paul ang sa iyang karera bilang flatulist kung saan siya nakapagkrear ning tanog asin musika gamit ang sa iyang pag-atot. Naitampok siya sa malain-lain na palabas sa telebisyon, radyo asin comedy tour sa UK, siring man sa ibang nasyon. Sa ngunyan padagos pa ang sa iya o padagos pa siyang nahihiling sa YouTube channel asin sa mga live performances sa nagkapirang comedy club sa UK dahil sa kakaibang asin talento sa pag-atot. Flashback. Ngunyan na Hulyo 16 kan taon 1990, tuminama ang magnitude 7.8 na linog sa nasyon kung saan ang epicenter na irehistro sa Cabanatuan City, Nueva Ecija. Ang distansya kay ni sa Manila nasa 100 kilometers northeast. Katagod kay ni nakaafektar ini ninmarhay sa movement kan Philippine Fault System na nagresulta sa pagkaganan ka nagkapirang persona. Niribong pamilya na waaranin harong asin afektaran ninmarhay ang komunidad. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz kay ba si Miss Jenny Matthew Balyaran asin Miss Nicole Gloriane. Sa lado technical katuwang tedyan si Sir Ronald Baldo, Mr. Jerome Nico Martinez and sa tuyang IT, social media writers Miss Jenny Matthew Balyaran, Miss Sharon May Leron asin Mr. Jimos Barrios. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol asin sa pangaran kan manangagantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app asin sa 729 kHz sa pihitan kan sa indong mga radyo. Kami po ang naging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Abangan po ang masunod na programa Iskaramusa with Miss Angel Mustasa. Always number 1. Always DCGB. Bareta alas 12 with Bert. And Gina. Salamat po. Happy lunchtime. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na